Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Владимир Галошев, чӑваш ӳнерҫисен пӗрлӗхӗн тата Раҫҫей журналисчӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗ. Ырӑ кун пултӑр. Володя тесех чӗнетӗн те, мӗншӗн тесен эпир тантӑшсем, ачаран пӗлетӗп, сана, сан пултарулӑхна темелле, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗн пирӗн телекуравҫӑсем валли? Пӗрремӗш ыйтӑвӗ Чӑваш Республикин символӗсем ҫинчи элементсем мӗне пӗлтереҫҫӗ? Тепӗр ыйтӑвӗ вӑл чӑвашсене Аспарухӑн хӑш ывӑлӗ ҫак Атӑл тӑрӑхне илсе килнӗ, халь эпир пурӑнакан ҫӗре. Парнесем пирки халех каламалла-и? Вот ӗнтӗ Паллах. парнесене икӗ кӗнеке ҫакӑн пекки хатӗрлесе хунӑ. Манӑн кӗнеке вӑл Ҫӑлтӑр ҫӳлти тӳпере ятлӑ, Звезда на небе чӑвашла та вырӑсла та. Ҫавӑнпа та вӑл ман шутпа чӑвашсемшӗн те, вырӑссемшӗн те интереслӗ пулма кирлӗ. Ӳкерчӗксем, ӳкерчӗксем хамӑн. Ага. Икӗ кӗнеке те пӗрешкелех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ вӑл. 57 29 56 шӑнкӑравлӑр тархасшӑн. Пирӗн хӑнана яланхи пекех ыйтусем те пама пултаратӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ чи малтанах эпир сиртен тӗрӗс хурав кӗтетпӗр. Ҫавӑнпа та шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. 57 29 56 икӗ ыйту, икӗ парне тархасшӑн. Шухӑшлама пуҫлатпӑр пурте пӗрле. Володя каларӑм ӗнтӗ, ачаранах пӗлетӗп, мӗншӗн тесессӗн ун чухне тантӑш марччӗ ӗнтӗ вӑл Пионер сасси хаҫатчӗ, эпир ӑна пурте вуласа ӳснӗ. Ҫав хаҫатра тӑтӑшах санӑн ӳкерчӗкӳсем пичетленетчӗҫ. Кайран эпӗ пӗлтӗм, эсӗ Шупашкарти ӳнер училищине вӗренме кӗнӗ иккен. Тӑваттӑмӗш училищӗре. Тӑваттӑмӗш профтехучилище. Унта ӳнере вӗрентеҫҫӗ-им? Вӗреннӗ, эпир тӑватӑ ҫул вӗреннӗ. Пирӗн унта рисунок, живопись, композици текен предметсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӳкерме пире вӗрентнӗ. Ҫав ним чухламан ҫын тесех калама ҫук пулин те ман пирки. Ача чухне ӗнтӗ сирӗн ӳнер шкулӗ пулман ялта, Пулман ӗнтӗ, пирӗн те шкулта кӑна вӗреннӗ, ҫав рисовани урокӗсенче вӗреннӗ. Пирӗн те мӗн пултарнӑ таран Василий Петрович Портнов вӗрентнӗ. Кайран те ӳкерме пӑрахман нихӑҫан та, халь те ӳкеретӗп. Анчах вот пултарулӑхне асӑрханӑ, аталантарнӑ тата республика пичетӗнче, хаҫатӗнче кашни пули-пулми ӗҫе пичетлемеҫҫӗ-тӗр ӗнтӗ, ҫав та сана темле ҫунатлантарнӑ пуль. Паллах. Кайран эп асӑрхарӑм, эсӗ пирӗнпе пӗрле филологи факультетӗнче вӗренеттӗн. Ун хыҫҫӑн килтӗн ҫапла вӗт? Ҫапла. Анчах та ытларах сӑмахлӑхпа мар, ҫав ӳнер енӗпех кайрӑн курӑнать. Ӳнер енӗпе ӗнтӗ пӑрахман ӑна. Тӗрӗссипе каласассӑн мана арӑм калать. Вот эсӗ тет ҫак филолог пулнӑ май тет, ӳкерме ху пултарнӑ май тет. Ҫавӑнпа эс тет тӗнчене тӗрӗсрех, лайӑхрах ӑнланан пуль тет. Анлӑрах. Анлӑрах куран пуль тет. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ман ӳкерчӗкӗсем те калӑпӑр хам кӑларакан кӗнекесенче вырӑн тупаҫҫӗ. Ҫак филологи тӗлӗшӗпе те эпӗ таҫтан те аякка кайман, пӗр-пӗрне вӗсем пулӑшса кӑна пыраҫҫӗ. Хӑвах ҫыратӑн, хӑвах ӳкеретӗн, хӑвах кӗнеке кӑларатӑн. Ҫапла тӗрӗсех. Ҫавӑнтанпа студент ҫулӗсемпе эпӗ сан ӗҫпе кӑсӑкланнӑ пулин те ним те пӗлместӗп тесен те йӑнӑш мар. Ӑҫта ӗҫлетӗн эсӗ халӗ? Мӗн ӗҫпе пурӑнатӑн? Эпӗ хам тӗллӗн ӗҫлетӗп, киносем тӑватӑп. Халь ӗнтӗ компьютер техникине алла илсе пынӑ май анимаци ӗҫӗпе ӗҫлеме тӑрӑшатӑп. Мана мӗн ҫамрӑкран ҫак мультфильм ӳкерме кӑмӑл пурччӗ манӑн. Калӑпӑр, чукчасен, тутарсен, ҫак пирӗн кӳршӗлле пурӑнакан халӑхсен мультфильмсем пур, пирӗн шел пулин те ҫукчӗ ханте хальхи вӑхӑтчен. Халӗ калӑпӑр, эпӗ те ӳкере тӑватӑп ҫав мультфильмсене, унсӑр пуҫне тата ытти ҫак творчество ҫыннисем кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ ҫав мультфильмсене. Ну, пурпӗрех сахалтарах ҫак япала. Сахалтарах кӑна та мар, ун ҫинчен эпир ҫав таранччен кирлӗ чухлӗ калаҫмастпӑр. Тата вӑл, тен, шая та ҫитмен ытти халӑхсемпе тупӑшмалӑх. Темшӗн. Темшӗн вот... Темшӗн халь техникӑна та пӗлетпӗр эпир, ӑсталӑхӗ те пур. Мӗн, ӑҫта йывӑрлӑхӗ? Йывӑрлӑхӗ кунтан те пирӗн, мӗнле калаҫҫӗ, пулӑ ӑҫта тарӑнрах, этем ӑҫта лайӑхрах шырать тесе калаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫамрӑксем халь ӑҫта Мускава ӗҫлеме каҫҫӗ. Шел пулин те пирӗн республикӑра ҫавӑн пек. Лайӑх укҫа ӗҫлесе илсе хваттер илмелӗх, машина илмелӗх укҫа ӗҫлесе илме йывӑртарах. Мускава каяҫҫӗ те калӑпӑр. Ҫулталӑк ӗҫлеҫҫӗ те вӗсем машина илме пултараҫҫӗ. Пӗр виҫ-тӑват ҫул ӗҫлеҫҫӗ те хваттер илме пултараҫҫӗ. Хальхи паянхи пурнӑҫӑн те вӑл тӗсӗ тесе калама данность. Шел пулин те, шел пулин те. Анчах вӗт-ха эс калатӑн хам тӗллӗн ӗҫлетӗп тесе килте. Эппин, ҫак ӗҫ те тупӑш тума пулӑшаять темле майпа. Кунтан тек мӗнле каламалла? Вырӑссем калаҫҫӗ, когда пусто, когда густо теҫҫӗ. Ун пек пулкалать. Ҫав пек стабильный ӗҫ укҫи пулса пыраймасть, шел пулин те. Ну, мана национальное телевидение, наци телевидение мана чӗнкелет хӑйсем патне. Калӑпӑр, унта сен операторсем ҫитмеҫҫӗ е тата ытти ӗҫ тӗлӗшӗпе ҫитмеҫҫӗ те, мана чӗнеҫҫӗ, ҫавӑнта кайса килетне теҫҫӗ. Кайса килеп, вара тесе договорпа вӗсем мана укҫине тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑн пек майпа та ӗҫлетӗп эпӗ. Апла ӗнтӗ кун пек тӗслӗхпе ыттисем те камӑн аллинче камера пур, усӑ курма пултараҫҫӗ, пултараҫҫӗ ку тӗслӗхпе, ҫапла вӗт? Ҫапла. Пирӗн кӑтартма халь телекураҫӑсемпе пӗрле курма май пур санӑн юлашки вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитернӗ мультфильмна. Ҫамби калама юрать-и? Полноценный мультфильм тесех калаймастӑп ӗнтӗ эпӗ ӑна. Анимаци фильмӗ тесессӗн тӗрӗсрех пуль. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ӗнтӗ ҫав ват ҫынсен шутне кӗрсе пырап пулмалла. Алла урлӑ каҫрӑм кӑҫал. Техникӑна вӑхӑтрах алла илсе пыма йывӑртарах. Мӗншӗн тесессӗн каларӑм ҫав ватӑ ҫынсен енне сулӑнса пырап пулмалла. Ун пекех ан кала ӗнтӗ. Ну, ачасем пулӑшкалаҫҫӗ паллах. Ну, ачасем хӑйсен ӗҫӗсем мӗнле ҫавна та ӑнланмастӑн, ӑна ҫакӑн пек вӗтӗм тесе пурне те алла илсе пыма йывӑртарах, мӗншӗн тесен режиссер ӗҫне те хамӑнах тумалла, художник ӗҫне те хамӑнах, монтажер ӗҫне те хамӑнах тумалла, пурне те алла илсе пӗтерме йывӑртарах. Халь кӑтартакан ҫав эс калакан анимацин те авторӗ те, художникӗ те, режиссерӗ те ху апла. Хамах. Сан ҫемье. Хамӑн ҫемье тесессӗн тӗрӗсрех пуль. Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр япаласене ӑнланса ҫитерейместӗп. Мана калӑпӑр ывӑл пулӑшать. 3D анимаци текеннине хӑш чухне мана ывӑл туса парать. Ӳкерчӗксене хӗрача, ман хӗрача художество училищине пӗтерчӗ кӑҫал. Вот вӑл мана пулӑшать, манран иртсе пырать пек туйӑнать. Вӑл тӗрӗс-ха, пирӗн ачасем пиртен иртсе каймалла. Вот шел пулин те, коллег ӗнтӗ основной ӗнтӗ нагрузкине хам ҫине илмелле пулать. Арӑм калӑпӑр, ку анимаци фильмне хутшӑнаймарӗ ман. Хамӑр шкул ҫинчен кӑларнӑ фильм турӑм эпӗ, кӗнеке те турӑм, фильм та турӑм ӗнтӗ. Унта арӑм калаҫнипе усӑ куртӑм. Вӑл ӗнтӗ диктор ӗҫне турӗ ман. Ӑнланмалла. Эппин, хисеплӗ телеграфҫӑсен халӗ пӑхатпӑр пурте пӗрле Галошевсен ҫемйи хатӗрленӗ мультфильма. Ҫапла вӗт? Хаваспах. Чӑваш ӳнерӗнче мультфильмсем ӳкерес ыйту унчченех тапраннӑ ӗнтӗ вӑл. Анчах та пирӗн художниксем калатчӗҫ, пӗр-пӗр куҫӑм тутарас тесессӗн сӑнара, хайлаври сӑнара, ҫав куҫӑмшӑн ҫав таранччен нумай ӳкерчӗк тумалла тесе ҫав чӑрмантарса тӑратчӗ. Паянхи кун техника аталанса пынӑҫем мӗнле йывӑрлӑхсем тухса тӑраҫҫӗ? Халь ҫав йывӑрлӑх пӗтнӗ. Хальхи техникӑпа усӑ курса эпир пӗр ӳкерчӗкех, калӑпӑр, герой унта утса пынине пӗр ӳкерчӗкех программа пулӑшнипе ҫӑмӑллӑн тума пултаратпӑр. Вӑл Куҫа, унсӑрӑнах куҫарма пулать. Аха, программӑна лайӑх пӗлсессӗн ҫав параметрсене лартса хуран та вӑл утнине тума пулать. Кунта утни пур, куҫӑмӗ пур, питӗ лайӑх. Анчах та питӗ йӑрах мар вӗсем, аран-аранрах. Ну, кунтан те Сисӗнет, манӑн вӑл ӑсталӑх Мускав кӑтартакан ҫав шайра мультфильмсен кине шайра пӗлтерет ҫук. Паллах. Ну вот кӑна лайӑх монтажер кирлӗ, калӑпӑр. Монтаж тӑвакан ҫак программӑна лайӑх пӗлекен ҫын кирлӗ. Пысӑк ӗҫе пӗччен тума йывӑр. Команда пуҫтармашкӑн вӗсене укҫа тӳлемелле, зарплата тӳлемелле. Укҫа-тенкӗ тенӗрен, ӗҫ укҫи тенӗрен, эсӗ килте ларакан ҫын тейпӗр. Ҫапла, килте Ну, кӑшт тӳрккесен каласассӑн. Ку тупӑш памасть вӗт-ха. Вӑл сан вӑхӑтна кӑна туртса илет. Мӗншӗн тӑватӑн ҫак ӗҫе эсӗ? Кунта каларӑм ӗнтӗ, манӑн мультфильм тӑвас килетчӗ тесе. Халь ӗнтӗ ҫав, мӗнле калас, вӗҫкӗнрех сӑмахсем калап пуль. Ҫав, может, чун ыйтни вӑл. Калаҫ вӗт-ха, кашни ҫын ҫак тӗнчене хӑйӗн программипе килет тесе. Может, эпӗ ҫав ҫак программӑпа килнӗ те, ман ҫак ӗҫе тумасӑр чун канмасть. Ытти ӗҫ ӗнтӗ нухрат ӗҫлесе илнӗ. Те ҫемьене ӗнтӗ тӑрантмашкӑн, ачасене ура ҫине тӑратмашкӑн те укҫине тупма тӑрӑшап ӗнтӗ, паллах. Но ман кунта мӑшӑр ӑнланнине каламалла пуль. Вӑрҫмас, хам пекрех ҫын пулчӗ ӗнтӗ манӑн мӑшӑр. Ҫавӑнпа хӑш чухне мана пулӑшать та вӑл. Халех ачасем ҫитӗнсе ҫитрӗҫ. Калӑпӑр, хӑйсем ҫитӗнсе ҫитсессӗн укҫине ӗҫлесе илсе илсессӗн ҫӑмӑлтарах пулмалла ҫак ӗҫ. Ну, мӗнле пулать-ха ӗнтӗ курапӑр, пурнӑҫ кӑтартать. Пирӗн ӗнтӗ чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗ ҫулсерен «Асам» ятлӑ фестиваль ирттерме пуҫларӗ. Эп астунӑ тӑрӑх, пӗрремӗш ҫулхине миҫе ҫул, ик ҫул каялла ӗнтӗ вӑл, эсӗ анимаципе хутшӑннӑччӗ пек. Хутшӑннӑччӗ? Хутшӑннӑччӗ, унтан ӗнтӗ никам та пулманнине кура Призне те мана пачӗҫ. Халь унта Улатӑртан пӗр хӗрача Ольга ятлӑччӗ, хушаматне аса илейместӗп халь, хутшӑнать. Тата пирӗн Шупашкарта та пурӑнакансем ҫак анимаци ӗҫне тӑвакансем пур. Вӗсем хутшӑнсах пӗтеймеҫҫӗ е халь ҫӗнӗ тунта фильмсем ҫукрах пуль тен. Тен, вӗсем вырӑсла ӗҫлесшӗн тата? Вырӑссем вӗсем. Вырӑсла вӗсем чӑнах та ӗнтӗ мӗн, вырӑсланнӑ чӑваш ачисем, ашшӗ-амӑшӗсем чӑвашах пуль. Ну, вӗсем ӗнтӗ, эп пӗлеп, калӑпӑр, педуниверситет студенчӗсем тунине пӗлеп. Степанова хушаматлӑ пӗр хӗрача. Унтан Юго-Западный районта художество училищинче школинче ӗҫлекен хӗрача ӗҫлетчӗ, тунӑччӗ. Вот вӗсем ӗнтӗ халь е ӗҫлемеҫҫӗ халь, урӑх ӗҫ ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ. Вот татса калаймастӑп халь тата. Карсаков Владимир Федоровичӑн ачисем ӗҫлеҫҫӗ. Ачисем унчченех ӗҫлетчӗҫ ҫапла пӗчӗккӗн. Ку ҫав таранччен паха. Унсӑр пуҫне чӑваш япали, паха япала тӑвас тесессӗн ачаранах вӗт-ха ҫав чӑваш сӑмахлӑхӗн, юмахӗ-халапӗн сывлӑшӗпе сывласа ӳсмелле. Акӑ сан хайлавунта та ҫак анимацире эпир куратпӑр хӗрлӗ ӗнене. Хӗрлӗ ӗне чӑваш мифологийӗнче пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир чӑваш кӗнекине те ӗне ҫинӗ текен сӑмах паянхи куна ҫитнӗ. Ӑнлантарса пар-ха тӑрхашӑн ҫак мультфильма тейпӗр. Мультфильмӗн те кунта мӗнлерех ӑнланмалла? Тӗнчере сарӑлнӑ Красного петуха теҫҫӗ, хӗрлӗ автан ярас пирки калаҫ пушара пӗлтерет. Ӗне те хӑйӗн чӗлхипе курӑка ҫулса илсе, ҫулӑм евӗрлӗ ҫулса илсе курӑка пӗтерме пултарать, калӑпӑр, ҫиме пултарать. Хӗрлӗ ӗне тени ӗнтӗ вӑл пушар, вӑрҫӑ тенине пӗлтерет. Мана ӗнтӗ вӑл ҫав тери интереслӗ самант пек туйӑнать, ӑна усӑ курма пулать. Ӳкерсе кӑтартсассӑн чӑнах та интереслӗ вӑл. Вот кунта эпӗ халь анимацине пӑхса илтӗмӗр. Пӗр туса пӗтермен япала пур манӑн. Тен, куракансем ӑнлансах пӗтереймеҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑрҫнӑҫемӗн ҫак ӗне вӑл йывӑрланса пырать. Ӑна ӗнтӗ ҫылӑхӗсем те нумайланса пыраҫҫӗ пуль. Абсолютно зло тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пекрех япала тесе ӑнланмалла ӑна хӗрлӗ ӗнене. Вара вӑл ҫынсене вӗлерсе, хуласене, ялсене ҫунтарса ярса ҫылӑхлӑ йывӑрланса пырса ӑна ҫӗр чӑтайми пулать. Ҫӗр ҫӑтса ярать. Ҫӑтса илет ӑна тӗрӗссипе. Кӑна ӗнтӗ эпӗ тунӑ чухне те ман шухӑшласа ҫитереймен пулмалла. Халех шутлап, эх унта ҫӗр чӑтайманнине, урисем путса пынине кӑтартмалла пулнӑ ман. Вара вӑл ҫӗр айне ансах каять. Ку мультфильм хальлӗхе ҫын куҫ умне тухман. Пуль-ха эпир пӗрремӗш хут кӑтартатпӑр ҫапла-и? Шӑпах та интернетра та ҫук. Тӗрӗс, питӗ тӗрӗс сӑмах. Эп курмарӑм. Интернетра кӑтартман хӑй ӑна. Эппин туса пӗтерме, малла ӗҫлеме пулать. Пулать пӗтерме, ӑна ҫӗнетме, вылятма пулать. Эп ӑна конкурс валли хатӗрленчӗ. Мӗнле конкурс? Болгарине ярса патӑм. Шумен текен хулара конкурс пырать унта. Любительсен кино конкурсӗ кунта калапӑр мультфильмсем. Пӗтӗмлетӗвсен паллӑ мар. Пӗтӗмлетӗвсем паллӑ. Мана вырӑн темскер памарӗҫ. Хутшӑннӑ текен грамота ярса панӑччӗ. Эпна манса та кайнӑччӗ ӗнтӗ уже. Ҫитмен пуль тесе те шутланӑччӗ. Вара унта вырӑнӗсене палӑртнӑ. Хутшӑннӑ эсӗ ҫак мӗнте списокра пур тесе ярса панӑ мӗнне. Унтан тата. Ытти фестивальсе те ярса панӑччӗ. Ҫитсе пӗтни вӗсем. Халь унта Атӑл тӑрӑх Крок фестиваль текенни килмелле. Унта ҫитни каллех пӗлейместӗп. Ман обратная связь текен япала пулмарӗ. Эс кая юлман-ха, ярса пар тесе ярса пачӗҫ мана, мӗне, ҫыру килчӗ. Эп ҫитертӗм те, калӑпӑр, пӗр файл урлӑ качча тӑваймастпӑр, тепри урлӑ ярса пар-ха тесе. Турӑм ҫав япалана. Халь ӗнтӗ результатне пӗлместӗп-ха. Кӗтетпӗр пӗтӗмлетӗвне, тен, саламламалли сӑлтав та пулать. Володя, кала-ха тӑрхашӑн телекуравҫӑсене тепӗр хут ху хатӗрлесе килнӗ ыйтусене. Пӗрремӗш ыйтӑвӗ вӑл Чӑваш Республики символӗсем ҫинчи элементсем мӗне пӗлтереҫҫӗ? Калӑпӑр, унта ҫӑлтӑрсем пур, йывӑҫ евӗрлӗ туратсем пур, мӗне пӗлтереҫҫӗ вӗсем? Тепӗр ыйтӑвӗ вӑл чӑвашсене Атӑл тӑрӑхне ҫак Азов таврашӗнчен, Хура тинӗс таврашӗнчен ҫак Атӑл ҫине кам ертсе килнӗ? Аспарух ханӑн хӑш ывӑлӗ, мӗн ятлӑ ывӑлӗ ертсе килнӗ? Ну, тата ҫӑмӑлтатӑп ыйтӑвне пӗлмеҫҫӗ пулсан Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне кам йӗркеленӗ тейӗпӗр-и? Йӗркеленӗ ӗнтӗ унта пӗрре самантлӑ пулса иртнӗ япала мар пуль. Чи малтан илсе килекен... Анчах та патшан ячӗ пур-ҫке-ха. Ну, Алмуш ҫинчен каламастпӑр, вӑл кайрах пулнӑ. 922 ҫулсенче пулнӑ. Эпир куҫса килни пирки калатпӑр. Куҫса килнӗ пирки, паллах. Аспарух ханӑн хӑш ывӑлӗ, калӑпӑр унта, Кубратӑн, Кубрат, тӗрӗс мар калап эпӗ. Кубрат ханӑн Аспарух ятлӑ вӑл Болгаринчи ҫӗршыв йӗркелесе яракан ывӑлӗ пулнӑ. Унтан вырӑнта юлакан Батбаян декенни пулнӑ. Атӑл тӑрӑхне иртсе кӗрекенни. Халь ӗнтӗ ыйтӑва ҫӑмӑллатсах пӑрахрӑмӑр. Ҫӑмӑлланчӗ. Ну, ӑна интернетре мӗнре пӑхсассӑн пӗлме пулать пӗлет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сиртен тӗрӗс хурав кӗтетпӗр. Володя, мӗнле парнесем тепӗр Парнесене ӗнтӗ ҫак икӗ кӗнеке илсе килнӗ. Ҫӑлтӑр ҫӳлти тӳпере ятлӑ. Владимир Сатур текен эпех вӑл. Мӗнле кӗнеке каласа пар-ха ҫак кӗнеке ҫинчен те. Ак сӗтел тулли кӗнеке эпир Кӗнеке ӗнтӗ эпӗ наци телевиденинче кӑтартатӑп манӑн япаласене кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ. Анимаци фильмӗсем кӑтартаҫҫӗ. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Министерство образования шкулсенче усӑ курма юрать текен гриф пачӗ. Халь ӑна наци телевиденинче час-часах кӑтартаҫҫӗ. Калӑпӑр, хӗвел ҫинчен, уйӑх ҫинчен, е калӑпӑр унта асамат кӗперӗсем ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ, е тӗнче мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен, Пӑлхар патшалӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартакан 33 пайран тӑракан анимаци фильмӗ. Ну, каларӑм ӗнтӗ, эпӗ журналист тата художник пулнӑ май фильм пур-ха та, материалпа усӑ курсан ҫавӑн пек кӗнеке кӑларма шутларӑм. Вот пӗр кӗнекен те ҫавӑ. Ытти кӗнекесем пирки калас пулсассӑн, калаврак «Чувашские мифы, сказки и легенды» текен кӗнеке пур манӑн. Ку вӑл хамӑн выставка пулнӑ хыҫҫӑн, выставкине унтан те ӳкерчӗксем ҫеҫ мар, хам ҫак журналистикӑра пичетленнӗ ҫак мӗне периодикӑра тухса пыракан журналсенче, хаҫатсенче пичетленнӗ япаласенче тӑратнӑччӗ, ҫавӑнпа эп ӑна кӗнекепе туса хатӗрлерӗм. Вот ҫак ӗнтӗ ман пӗр кӗнеке вӑл. Ытти кӗнекесем кун пирки калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш тӗнчи текен кӗнеке пур манӑн. Ӑна 2003-мӗш ҫулхине кӑларнӑччӗ. Кунта ӗнтӗ чӑваш халӑх каларӑшӗсене пуҫтарнӑ. Хура шурӑпа ӳкернӗ ӳкерчӗксем пур. Ну, калӑпӑр, тӗслӗхрен илсессӗн, ҫакӑн пек каларӑшсем пур кунта. Пӗчӗк ача йывӑҫ ҫинчи ҫулҫӑ вӗлтӗртетсе вӗҫсе ӳкнӗ хушӑрах хырӑмӗ уҫма пултарать текен япаласене. Ҫавна ӑнлантарса ӳкерчӗкленӗ ӗнтӗ. Ӳкерчӗкленӗ ҫакӑн пекрех кӗнеке. Унтан ӗнтӗ эпӗ Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ ятпа «Батальон моей Родины» текен фильм хатӗрленчӗ. Фильмпа пӗрле ӗнтӗ каллех, каллех кӗнеке кӑлартӑмӑр. Пӗрле хамӑр ял ҫыннипе юлташпа Илья Матвеевич Трофимовпа. Вот кӗнекен те ҫакӑ. Фильмне каллех наци телевиденипе кӑтарткалаҫҫӗ. Вот. Унсӑр пуҫне ҫак мифсемпе ҫыхӑннӑ тепӗр кӗнеке вӑл манӑн «Мир наших предков». Вӑл вырӑсла тухрӗ. Ӳкерчӗкӗсене ӗнтӗ эпӗ, тен, урӑхла художник ӳкерсе кӑтартсассӑн кӗнеке урӑхларах выляса кайӗ тесе ирӗк патӑм. Ӑна Елена Викторовна Енька ӳкерсе илемлетнӗччӗ. Халь ӗнтӗ кӑҫал тухнӑ кӗнеке вӑл тепӗр кӗнеке манӑн пирӗн шкул кӑҫал 125 ҫул тултарчӗ. Ҫавна халалласан те эпӗ хатӗрлесе ҫитертӗм кӗнеке. Кӗнекепе пӗрлех кӗнекепе пӗрле каллех фильм тухрӗ манӑн. Вот пирӗн шкултан калӑпӑр справочникрех пекрех кӗнеке пулчӗ ку. Пирӗн шкулта мӗнле учительсем ӗҫленӗ, мӗнле ачасем вӗренсе тухса, кайран кам пулнӑ, паллӑ ҫынсем калӑпӑр унта, полковниксем унта, майор, пирӗн генералсем ҫук, шел пулин те. Ну, ҫитеҫҫӗ пуль-ха, малашне пулаҫҫӗ пуль генералсем. Калӑпӑр, инженерсем кунта, музыкантсем пур пирӗн, тата паллӑ-паллӑ ҫын пек ҫынсем тухнӑ, вӗсем ҫине каласа кӑтартнӑ. Кунта те вӑл пирӗн ял карти ку. Пирӗн ял карттине ӗнтӗ эпӗ космосра вӗҫсе пыракан космос карапӗ пек кӑтартма тӑрӑшрӑм те, интереслӗ пултӑр тесе. Вот. Ҫынсене питӗ килӗшет, ӑнасем шыраҫҫӗ. Юлман, юлнӑ-и-ха, пӗтмен-и-ха тесе ыйтсах тӑраҫҫӗ. Юлнӑ-и вара? Кӗнекесем пур-ха, ӑна ҫителӗклӗ кӑларнӑччӗ, типографинче кӑлартӑм. Типографинче кӑларсассӑн мӗн, вӑл илемлӗрех, тирпейлӗрех тухать. Паллах. Унсӑр пуҫне эпӗ чӑваш ӳнерҫисен союзӗнче, пӗрлешӗвӗнче тӑратӑп. Ҫак союз выставкӑсем ирттернӗ май эпӗ вӗсен ҫак выставкӑсен каталогӗсене ирттеретӗп. Кунта 8 е 9 каталог. Вот ҫак Ҫулсерен кӑларса пыракан ӗнтӗ ӳкерчӗксен куравра пулнӑ ӳкерчӗксен пуххи темелле ӗнтӗ ҫапла Ӳкерчӗксен пуххи ӗнтӗ. Вот ҫапларах. Ҫав таранччен кӑсӑклӑ. Пуринчен ытла мана интереслентерекенни эсӗ мифологипе, чӑваш халапӗсемпе ӗҫлени. Хӑҫан кӑсӑкланса кайнӑ эс вӗсемпе? Ну, Мӗн шыратӑн унта? Мӗн шыратӑп ҫак пурнӑҫ пӗлтерӗшне шырап пуль тен. Ӑна ӗнтӗ хам та ӑнланса пӗтерейместӗп-и, пурнӑҫ вӗҫленнӗ май тен, ӑна калама пулать пуль, хальлӗхе калаймастӑп. Мана вӑл интереслӗ. Эпӗ тен ачапча чунӗпе тӑрса юлнӑ-и, унсем пирки мӗнле калаҫҫӗ ӗнтӗ, ҫитӗнсе ҫитмен тесе калаҫҫӗ пуль. Ну, манӑн хам пирки ун пек калас килмест паллах. Мана вӑл интереслӗ. Чӑваш мӗнпе сывлать, мӗнпе пурӑнать, ҫавӑ мана интереслӗ. Калӑпӑр, ачапча чухне эпӗ юмахсемпе интересленнӗ пулсассӑн, анне пӗрмай ҫын пек юмах каласа паратчӗ. Иван Паттӑр ҫӗленпе ҫапӑҫатӑн пӗрре ҫапӑр пакӑлчакӑ таран анса кайнӑ, тепре ҫапсассӑн чӗркуҫҫи таран тесе астӑвап ӗнтӗ. Вот университета вӗренме кӗрсессӗн пирӗн те фольклор темипе Иван Ильич Одюков вӗрентетчӗ. Ҫавӑн чухне эпӗ ӑнланса илтӗм пулмалла. Мифсем вӗсем чӑваш халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗрех. Тӗнче мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен, тӗнче мӗнле аталанни ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ ҫав мифсем. Ҫаксене вуласассӑн пӗлме пулать чӑвашсем мӗнпе сывлаҫҫӗ, мӗнпе Чӑваш пурӑнаҫҫӗ. мӗнле курнӑ, мӗнле шухӑшлавпа пурӑннӑ тата вӑл ҫав шухӑшлав мӗнпе ҫыхӑннӑ. Ҫапла ведь питӗ кӑсӑклӑ Вот паллах. ҫаплах ӗнтӗ. Кунта калама пулать пуль ҫак турӑсем пирки. Турӑсем тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ, хӑват тесе калаҫҫӗ, чӑвашсен нумай турӑ пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Манӑн апла калас килмест, чӑвашсен турӑ пӗрре пулнӑ. Ӗнтӗ вӑл мӗнле калаҫ ӗнтӗ, христианство... Мӗнпур этемлӗх калать ӗнтӗ, турӑ пӗрре, анчах Ячӗ урӑхла. Ӑна хӑйсен калӑпӑр мусульмансем пӗр тӗрлӗ кураҫҫӗ, христиансем тепӗр тӗрлӗ кураҫҫӗ, чӑвашсен вӑл тоже хӑйне евӗрлӗ пулнӑ. Калӑпӑр... Ку ҫав таранччен кӑсӑклӑ ыйту паллах, телеграфҫӑсене калаҫӑва татсах итлесе пӑхар-ха, Володя, юрать-и? Юрать. Алло, итлетпӗр сире. Ыркун пултӑр. Ил, илтместпӗр-ха. Алло, питӗ кӗтетпӗр сирӗн хуравӑра чи малтанах. Тӗрӗс хурав кӗтсе илесшӗн эпир. Алло, темшӗн илтӗнмест сирӗн сассӑр пирӗн студие? Нумай кӗтейместпӗр шел пулин те. Кӑштахран шӑнкӑравласа ҫитеҫҫӗ пуль-ха тепӗр хут, темшӗн ҫыхӑнтараймастпӑр. Малалла калаҫатпӑр чӑваш туррисем ҫинчен. Вот чӑваш туррисем теҫҫӗ ӗнтӗ, калӑпӑр, Пихампар пулнӑ пирӗн, пӳлӗхҫӗ пулнӑ. Вот Пихампар пирки ҫавна калама пулать. Пихампар хӑвӑн йыттуна хут чар тесе калаҫҫӗ. Калӑпӑр, вӑрманта е уй-хирте тискер чӗрчунсем тапӑнсассӑн ҫавӑн пек каламалла пулнӑ чӑвашсен. Арҫурире те пур вӑл Федоровӑн, Михаил Федоровӑн Арҫури хайлавӗнче вот. Ӑна вӑл ҫак халӑх каларӑшсене тӗпе хурсан та Федоров ӑна усӑ курнӑ. Ман шутпа ҫак Пихампар пек тата Пӳлӗхҫӗ пек тата ытти аслати е ҫил вӑй-хӑвачӗсене чӑвашсем хӑйсем пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсен чун-хавал вӑй-хӑвачӗпе сӑнар туса хунӑ. Кара ҫав сӑнар ҫынсене хӑйсене пулӑшма пултарнӑ. Калӑпӑр, кирлӗ чухне вӗсем ҫав кирлӗ сӑмахне каланӑ та пихампар хӑвӑн йыттуна хут чар тесе. Вара шурӑ кашкӑр евӗрлӗ сӑнарӗ ӗнтӗ вӑл, е чӑнах та чӗрчун пекех сиксе тухнӑ та кашкӑрсене, мӗнсене, упасене калӑпӑр, хӑваласа яма пултарнӑ. Калӑпӑр, пӳлӗхҫӗ. Вӑл йывӑрлансассӑн, хӗрӗх чӗрнеллӗ пулсассӑн ҫӑмӑлланма пулӑшакан ырӑ вӑй-хӑват пулнӑ. Йывӑр ҫынна, йывӑр ҫын хӗрарӑма тесшӗн ӗнтӗ эсӗ. Вот ӗнтӗ, мӗнле, ну мӗнле. Хӗрӗх чӗрнеллӗ тесен халь пурте ӑнланмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вот. шӗкӗлтесе паратӑп. Вот, йывӑр ҫынна ҫӑмӑлланма пулӑшакан вӑй-хӑват пулнӑ, пӳлӗхҫӗ. Вара пӳлӗхҫӗ килнӗ те тен те юмахсенче ҫын пек калани пур. Ҫуралнӑ тӗле унӑн ҫамки ҫине, унӑн шӑпине ҫырса хунӑ тет. Сана ҫакӑн пек шӑпа пулать. Сан ятупа тӳпере ҫӑлтӑр ҫутат тесе. Чӑвашсем калаҫҫӗ. Ҫӑлтӑр ӳкнине курсассӑн калаҫҫӗ, мана ҫӑлтӑр ҫӳлти тӳпере тесе. Ак ку ман кӗнеке Ман ҫӑлтӑр ӳкмен, мана ҫӑлтӑр ӳкмен-ха, эпӗ пурӑнап-ха теҫҫӗ. Ҫӑлтӑр ҫӳлти тӳпере. Эпӗ пурӑнап-ха, эпӗ вӑйлӑ-ха, эпӗ ҫамрӑк-ха. Пурӑнмалӑх вӑй-хал нумай-ха манӑн тесе ӑнланмалла ӗнтӗ ҫакна. Вот. Ҫӑлтӑр ӳкрӗ пулсассӑн ӗнтӗ калаҫҫӗ, вырӑссем те калаҫҫӗ, чӑвашсем те калаҫҫӗ. Кам та пулсан Вилчӗ теҫҫӗ. Вилчӗ пуль ӗнтӗ тесе калаҫҫӗ. Вот хамӑн ҫак шухӑшланине ҫирӗплетсе ҫакӑн пек калама пултаратӑп. Калӑпӑр, Хӗл Мучи пур. Хӗл Мучи ӗнтӗ вӑл ачасем валли ятарласа шутласа кӑларнӑ сӑнар. Ӑна ҫулсерен, калӑпӑр, кино та ӳкереҫҫӗ, мультфильмсем те ӳкереҫҫӗ. Ӑна ҫав сӑнара вӑйлатсах тӑраҫҫӗ. Асамлӑ сӑнар. Асамлӑ сӑнар вӑл уяв туса памашкӑн, калӑпӑр, савӑнӑҫлӑ пулмашкӑн, парне памашкӑн туса кӑларнӑ, шутласа кӑларнӑ сӑнар вӑл. Ачасем ӗнтӗ малтанлӑха ҫакна чухласа каймаҫҫӗ, ҫитӗннӗҫем ӗнтӗ чухласа ӑнланса илеҫҫӗ те пурпӗрех эпир ӑна пӑрахӑҫламастпӑр. Аслӑраххисем те калӑпӑр корпоративсенче мӗнсенче Хӗл Мучи тесе чӗнсе илетпӗр те уявра унпа пӗрле савӑнатпӑр. Пӗтӗмлетсе каласан ӗнтӗ вӑл кирек мӗнле хӑвата та ҫын ҫын тӗнчи хӑйшӗн, хӑйӗн хӳтлӗхӗшӗн, хӑйӗн пурнӑҫне ҫӑмӑллатма шухӑшласа кӑларать. Инструмент пек шутласа кӑларнӑ япала вӑл. Ҫапла. Вӑл этеме эппин кирлӗ паянхи кун та Турӑ ҫав хӑват ӗнтӗ вӑл. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ пулас. Алло, итлетпӗр сире. Питӗ кӗтетпӗр сирӗн сассӑра. Темшӗн пирӗн студие ҫитмест вӑл. Алло. Кӑларӑм вӗҫлениччен вӑхӑчӗ чылаях юлмарӗ, анчах темшӗн те Каллех татӑлса кайрӗ тесе пӗлтерет режиссер. Питӗ шел, тен, тӗрӗс хурав пӗлтересшӗнччӗ пуль. Анчах та эпир кӗтсе тӑраймастпӑр. Халь эпир кӑтартасшӑн тепӗр сан эс хатӗрлесе килнӗ хайлавна. Шӑпах вӑл паянхи пӗр ыйтупа ҫыхӑннӑ та. Курар-ха пурте пӗрле. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчене хӗвел ҫутатса ӑшӑтса тӑрать. Унӑн пичӗ ҫинче пӗтӗм тӗнче ешерет, аталанать, илемленет. Авалхи чӑваш халӑх юмах-халапӗсенче чӑн малтан виҫӗ хӗвел пулнӑ тесе калани пур. Виҫӗ ҫӑлтӑр пирки чӑваш ытарлӑн ҫапла та ӑнлантарать. Вӗсем иртнӗ кун, паянхи кун тата ыранхи кун ҫӑлтӑрӗсем. Е тата ҫапларах: эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Этем ҫӗр ҫинче пурӑнать. Чӑвашӑн та ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере хӑй пурӑнакан вырӑн пур. Ҫӗр ҫинче ытти нумай-нумай йывӑҫ-курӑкпа пӗрле пӗр асамлӑ йывӑҫ ӳсет. Вӑл пурнӑҫ йывӑҫҫи, ама йывӑҫ. Чӗрӗ йывӑҫӑн тураттисем те пулаҫҫӗ. Ҫак пурнӑҫ йывӑҫҫин паллисемпе чӑвашсем хӑйсен патшалӑх символӗсене ӳкернӗ. Варринче йывӑҫӑн тӗп пулли Чӑваш Республикинче пурӑнакан чӑвашсене палӑртать. Республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсене икӗ айккинчи пысӑк туратсем палӑртаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн аслӑ ҫӗршывӑмӑрӑн ытти ҫӗрӗсенче тымар янӑ. Анчах та вӗсем пурпӗрех чӑваш пулма пӑрахман. Чӑваш ҫӗршывӗнче тата ытти нумай тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене тӗп пулупа ҫыхӑнман икӗ енчи туратсем палӑртаҫҫӗ. Ҫапла вара Чӑваш патшалӑхне палӑртакан символ пулса та тӑчӗ. Сарӑпа хӗрлӗ тӗссем вӗсем чӑваш тӗрринче анлӑ усӑ куракан тӗссем, кӑмӑл-туйӑма палӑртакан истори тата культура уйрӑмлӑхӗсем. Сарӑ вӑл илемлӗ, лайӑх. Сарӑ чечек, сарӑ хӗр. Халӑхӑмӑрӑн ытти юмах-халапӗсенче сарӑ кун, пур енчен те лайӑх, илемлӗ ҫӗршывӗ тени пур. Шел пулин те йӑлтах кӑтартса ӗлкӗрейместпӗр. Ку ӗнтӗ шкулсем валли калама ҫук лайӑх кирлӗ паха материал. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе кайрӗ. Ку сан пӗрремӗш ыйтӑвна хуравлани пулчӗ. Иккӗмӗш хурава кӗтсе илтӗмӗр иккен эпир. Мана режиссера хӑлхаран каларӗ. Вӑл Иван Белков Комсомольски районӗнчен. Калаху, тархасшӑн. Кам ертсе килнӗ? Кубрат ханӑн ывӑлӗ вӑл Котрак ятлӑ князь пулнӑ. Илсе килнӗ чӑвашсене Атӑл ҫине. Ӑнланмалла. Хурав пулчӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Илемлӗ кун пултӑр сирӗншӗн. Тепре тӗл пуличчен.